Bay, lu kagak ada megang duit, Bay. Gua butuh banget, Bay. Ada keperluan ini gua. Ini cuma segini doang nih, tapi Ya, nggak mau ngapa, ya lah. Ini Ki, banyak banget ini. Ya, kasih ya. Ya. Gua balik dulu. Ya. Assalamualaikum. Salam. Lu manja banget lu. Ah. Yang met, Ya, lagi duit apa? ya, gua harus bisa lu. Berapaan? Met apa yang met? Dulu, dulu. Lah, itu banyak met. Tenang aja. Nah, kurang. Ya udah, nggak sih itu aja nggak apa. Lah, duit amat. Ini ya. Iya. Jadi, gua kan punya cewek. Aja gua berdua. Ah, jangan sampai nih permainannya hancur nih. Kejar gini. Nah, ini tinggal lu. Tinggalin aja udah ya. Mari, balikin. Repot banget. Abang udah nggak punya duit. Lu jangan deketin Neng.